Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat, bapak-bapak, ibu-ibu, rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada sore hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis ta'lim dalam rangka thalabul ilmi, yang mudah-mudahan dengan kita bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita ini juga dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya adalah nikmat sehat dan waktu luang. Sebagaimana yang Rasulullah SAW juga pernah bersabda, nikmatani mabunun fi makatsir minan nas as-sihat wal faragh. Ada dua nikmat yang banyak orang melupakan dua nikmat tersebut, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Sebagaimana tamu kita yang hadir pertama kali ini, beliau dikasih nikmat sehat sekarang ini. Jadi nikmat sehat, jadi nikmat sehat itu benar-benar disyukuri. Bagaimana cara mensyukuri nikmat sehat? Yakni sehat tersebut kita gunakan ke jalan nih yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, uga digawe maksiat. Ketika sehat itu dibuat maksiat, namanya kita kufur nikmat, ya. Kufur nikmat. Waktu luang juga seperti itu, mempunyai waktu luang digunakan untuk berbuat maksiat, namanya juga kufur nikmat. Mulanya di waktu luang, di nikmat sehat itu digunakan sesuatu yang berfaedah, yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, di antaranya juga bermajelis taklim. Karena bermajelis taklim itu penting sekali nih. Sangat penting sekali bermajelis taklim itu. Kita jangan meremehkan bermajelis taklim, karena di dalam majelis taklim itu rahmat Allah turun. Rahmat Allah turun. Ketika kita mendapatkan rahmat Allah, janjinya Allah termasuk di mukadimah kang kula mau, yakni apa? Dimudahkan jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Jadi bermajelis taklim itu sangat luar biasa faedah. Meskipun misalnya musim hujan, alhamdulillah iki gak udan iki mau nggih. Lha kula mawon sama mau udan niku kula mbeto mantel nggih. Kula pun mbeto mantel, kula rencana udan lah budal. Lho. Itu dulu nggih, kula waktu masih ngaji teng ngene ustaz nggih, niku teng Tuban niku. Meskipun hujan niku kula budal. Bahkan kula nate meskipun wis mantelan niku tok nggone majelis taklim teles kula. Tok daleme ustaz kula teles. Gitu. Padahal kula ngaos biasanya sing nemeno kan ustaz, ustaz nek gak teko ra sida ngajine masalah ya. Kan ngono. Tapi kula wektu tesih belajar ngoten nggih, meskipun hujan kula tetep budal nggih. Jadi dugi griyane ustaz niku klambi kula teles, ajeng disambuti baju kali ustaz kula mboten purun, kula damel ngaos, bar ngaos mun garing. Dan bar ngaos mun garing, muga awak anget. Awak iku anget, Pak. Dadi baju teles iku iso garing. Baju teles saged garing. Mboten. Alhamdulillah tasih enom nggih, mungkin tasih sehat. Nek saiki jenengan nggih tumbas mantel sing sae ben gak teles kan ngoten. Diusahakan nggih. Diusahakan sekali nggih, karena apa? Karena majelis taklim sangat penting. Mergo apa? Majlis fikih khairun min ibadati sittina sana. Majlis fikih, majlis memahami ilmu agama itu adalah lebih baik daripada ibadah 60 tahun, sebagaimana yang sering kula sampaikan nggih.
sering kula sampaikan nggih, majelis taklim niku penting nggih. Ketika kita nanti bermajelis taklim sebagaimana kemarin, kita nanti akan semakin dewasa nggih, karena kita akan mengetahui perbedaan yang banyak di kalangan para ahli fikih nggih. Dan kemarin kita membahas tentang apa kemarin nggih? Sudah mukadimah sudah nggih. Terus kemudian kita sampai kepada kitabut thaharah nggih. Kitabut thaharah kita nyampe pada hadis pertama. Masalah sucine air laut nggih. Jadi mukadimah kemarin itu apa? Bahwasanya air itu ada beberapa macam yang dibahas dalam ilmu fikih. Yang pertama napa? Kanggo eling-eling kalih kanggo sing winginane dereng mengikuti nggih. Sing pertama air napa? Air suci mensucikan, yakni air apa? Mutlak, air tohur. Tohur itu air suci mensucikan. Mensucikan berkali-kali, karena tohur itu artinya berkali-kali, mensucikan berkali-kali. Terus yang kedua tohir, air suci tapi tidak bisa mensucikan, yakni apa? Gak kena banggo wudu, gak kena banggo mandi jinabat. Itu air suci tidak mensucikan. Contohnya apa? Kopi, teh, jus dan lain sebagainya. Jadi terus apa malih? Air najis, yakni air mutlak yang tercampur dengan najis. Dan najis tersebut mendominasi sehingga air tersebut berubah bau, warna atau rasanya. Salah satunya saja sudah menjadi najis nih. Bau, rasa dan warna. Terus iku sing telu nggih, sing nomor 4 enten malih sing dipersilihkan oleh para ahli ilmu yaitu air mustakmal. Air mustakmal itu diperselisihkan oleh ahli ilmu tentang apa suci dan mensucikan. Tapi sing paling kuat pendapat nanti itu insya Allah masih suci dan mensucikan karena dia tidak tercampur najis nih. Tidak tercampur najis. Terus yang ketiga air yang diperselisihkan juga kemarin apa? Air napa sing nyatet? Air musammas. Air yang dipanaskan matahari ini juga diperselisihkan. Para ulama itu tidak melihat bahwa itu hanyalah makruh ketika dipanaskan di wadah sing teyeng. Sing teyeng. Mergo apa teyenge nek kena panas bercampur dengan air menimbulkan penyakit kulit. Hanya makruh saja, tetap suci mensucikan. Tapi nek ono ngarani air musammas gak kena wudu, keliru. Hanya makruh saja ketika ono teyenge, Pak. Ketika ono teyenge kan ngoten. Jadi telitine para ulama sampai seperti itu. Mulane nek ono air musammas iku gak kena dienggo bersuci. Keliru. Kena. Nggih. Apalagi ngukur air musammas biasa dipanasno biasa itu ndak. Sing gak boleh iku air musammas sing makruh yakni air musammas yakni air sing ning gone wadah berupa apa semacam drum sing tayangan niku terusan tayangnya larut ke dalam air niku makruh. Karena apa? Makruhnya hanya karena saja apa itu tidak sehat, menimbulkan penyakit menurut penelitian ahli ilmu kan ngoten. Sebenarnya masih suci mensucikan. Niku dipersilakan oleh para ulama. Nek kula milih tetap suci mensucikan. Ngoten nggih. Terus kemarin sampai napa? Hadis nomor setunggal nggih. Ya ini kemarin an Abi Hurairah monggo sing lagi ndek buku disemak monggo ya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil bahri iku tetep ing dalam segara huwa utawi segara iku at-tahuru suci apa ma'uhu banyune segara wal khillu lan halal nggih apa maitatuhu badange segara. Yakni ning kene dipahami oleh para ulama badange segara iku yakni bangkai dari binatang yang tidak hidup kecuali di air. Ngoten nggih. Bangkai dari binatang yang tidak hidup kecuali di air. Mulane kemarin diperselisihkan juga oleh para ulama apakah semua bangkai yang ada di laut itu halal atau tidak. Secara nas hadis umum semuanya halal nggih. Kemarin wis tak terangno nggih, kula milih sing pundi pun tak jelasne nggih. Nggih tak jelasne ulang nggih untuk masalah ini ben yang belum datang atau Bapak yang baru datang nanti mengerti meskipun secara singkat tidak sepanjang kemarin ya.
Jadi kesimpulannya kemarin bahwasanya air laut itu secara mutlak suci dan mensucikan nggih. Yang bisa menghilangkan hadas maupun najis. Sampai nek dolan ning pantai nggih terusan ternyata wis gak duwe duit padahal nek butuh air tawar bayar niku. Nggih. Sampeyan wudu ning pantai ning air laut mboten napa sah. Jadi bangkai laut hukumnya apa kemarin? Halal nggih, secara umum halal. Ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama iki yang paling penting disampaikan nggih. Yang pertama nggih, Imam Abu Hanifah yang kemarin belum nyatet monggo dicatat paling monggo perbedaan yang penting untuk dicatat nggih. Sampeyan engko pahami ketika ngerti hadis bahwasanya huwa tahuru ma'uhu wal khillu maitatuhu. Segara iku aire suci, bangkene halal, kan ngoten nggih. Nah, iki ketika mendengar hadis ini mana sing jenengan pahami, mana sing jenengan mantepi niku jenengan damel nggih. Halale piye maksude? Menurut Imam Abu Hanifah, hewan laut itu tidak halal kecuali ikan. Kecuali ikan dan seluruh jenisnya, ikan saja nggih. Iku menurut sinten mau? Abu Hanifah nggih. Imam Abu Hanifah nggih. Jadi hewan laut itu hukumnya tidak halal kecuali ikan dan seluruh jenisnya. Bangkainya maksudnya nggih. Bangkainya itu tidak halal kecuali ikan dan yang sejenisnya. Dalilnya apa kemarin? Ukhillat lana maitatani apa as-samaku wal jarudu. Telah dihalalkan di khusus noneh mergo iki kan umum. Segara iku suci banyune, halal bangkene kan umum. Di khusus noneh nganggo dalil ukhillat lana maitatani al jarudu wal wasamaku as-samaku wal jarudu. Jadi telah dihalalkan untuk kita nggih bangkai ikan dan bangkai belalang. Berarti sing dimaksud hadis umum iki di khusus ngombe hadis sing dimaksud bangkene halal bangkai ikan. Ya, pendapatnya Imam Abu Hanifah seperti itu, bangkai ikan. Karena apa? Karena yang namanya bangkai kemarin haram nggih. Hurimat alaikumul maitatu, telah diharamkan untuk kalian bangkai. Jadi secara umum semua bangkai itu haram secara umum. Secara umum haram semua bangkai kecuali ikan dan belalang. Lho nek kula nggih kula mantep sing nomor 1 niki Imam Abu Hanifah. Berarti sing ning nggone segara iku sing halal sing dimaksud bangkai niku bangkai ikan dan seluruh jenis ikan. Selain itu nek kula mboten ngarani halal nggih. Nek jenengan duka mungkin pemahamane nggih. Wong fikih iku pemahamannya berbeda, bisa berbeda ketika kita sudah mendapatkan dalil. Sebagaimana sahabat Nabi kemarin sing tak ceritakan niku nggih. Sing ning nggone budal ning nggone Bani Quraidah nggih. Mereka ana sing salat asar ning dalan, ana sing salat asar setelah sampai Bani Quraidah dan keduanya tidak disalahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal ana nas hadise apa la yusalliyanna ahadul asra illa fi Bani Quraidah nggih. Jangan sampai kalian salat kecuali sampai kepada Bani Quraidah. Ternyata ning tengah dalan sahabat ana sing salat asar. Mergo wektu asar wis manjing wis masuk. Jawabe sing salat asar ning dalan piye? Lho sing dimaksud Nabi kon cepet-cepet nek iso salat asare ning gone Bani Quraidah. Adapun wis kadung waktu asar teko ya asar dhisik kan ngoten. Sing siji enggak wong jare Nabi kon salat asar ning gone Bani Quraidah. Kan ngono akhire loro karone melapor di gone Nabi ternyata semuanya tidak disalahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikulah luase ilmu kita nanti tidak mudah menyalahkan orang lain nggih sesuai pilihan kita ngoten nggih. Padha-padha ana dalile kan ngoten. Terus kemudian Imam Ahmad Ahmad bin Hambal nggih, mazhab Hambali. Menurut yang masyhur di kalangan mazhab Imam Ahmad nggih, berpendapat diperbolehkannya semua jenis hewan laut nggih. Kecuali katak, ular dan buaya.
Kecuali katak kan yo ono ning laut. Ular yo ono. Kula nate melok menyang ono ulane bareng. Tapi ula iku ketika kena jaring munggah langsung blayu dhek gak mati. Tapi nek iwak klepek langsung mati. Mulane nek ngarani apa iku ahli ilmu sebagian ilmu mengatakan sing dimaksud bangkene iku apa? Bangkai ikan apa bangkai binatang laut itu maksudnya apa? Binatang air ya. Yakni dia tidak hidup kecuali di air. Angger mentas kok air gang sidiluk mati. Iku jenenge binatang air. Nek wis mentas kok isek jalan-jalan, isek plahyon, kadang isek pirang-pirang dina isek iso urip. Nah iku termasuk tidak dikategorikan binatang air ngono. Diperselisihkan oleh para ulama. Mulane termasuk apa iku iki Imam sapa Imam Ahmad nggih. Imam Ahmad nggih. Kecuali kata ular dan buaya iki sing masyhur nggih. Adapun perselisihan di kalangan mereka itu banyak sekali juga sebagaimana perselisihan di kalangan mazhab Imam Syafi'i. Terus kemudian menurut Imam Malik dan Imam Syafi'i masalah bangkai laut mereka membolehkan seluruh jenis hewan laut tanpa pengecualian. Anut hadis umum niki tanpa pengecualian. Meskipun pendapat seperti itu di kalangan mazhab Imam Syafi'i pun terjadi perselisihan. Termasuk orang yang bermadzhab Imam Syafi'i di Indonesia, termasuk para kiai yang di Indonesia itu mereka berselisih tentang halal dan harome kepiting. Mereka juga berselisih. Tokoh-tokoh kiai sing ono ning Jawa Timur sendiri juga berselisih haram toh gak kepiting iku. Muga kepiting iso jalan-jalan di darat toh gak mati. Meskipun yang masyhur di kalangan madzhab mereka seluruh binatang laut itu halal, tapi di antara ulama-ulama mereka sendiri juga masih berselisih. Nek kula cocok nang nggone madzhab Abu Hanifah. Hanya ikannya saja, hanya ikan dan yang sejenisnya. Niku kula nggih. Jenengan mboten nderek mboten napa ngaji mawon ben tambah pengalaman, tambah ilmu, ben gak patek nyolah-nyalahno wong liya. Nek ana wong liya misale mangan apa wae sing kok segoro dipangan yo berarti duwe dasar kan ngoten nggih. Teng segoro wonten buaya. Wonten. Itu dibahas oleh para imam wonten buaya. Itu pun Imam Madzhab mengatakan halal pokoknya dia di laut kan ngono. Piye? Nah, tapi nek kula mboten sepakat nggih. Gak apa-apa gak sepakat. Muga gak sepakat mbek kuwi tapi sepakat mbek imam yang lain. Lho kowe kok gak sepakat mbek Imam Syafi'i misalnya Imam Sapiro. Masalahe aja bodho ilmuku mbek Imam Syafi'i. Imam Syafi'i do mbek ilmune Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal, ngono ngedone. Mergo aku nyanding ning gone Imam Abu Hanifah kan ngoten. Aja bodho aku misalnya lho Pak Ustaz sampean kok menentang atau berlawanan mbek Imam Syafi'i sampean ilmune Sapiro aja ngono. Imam Syafi'i do mbek imam sing liyane aja bodho mbek kula. Nek bodho mbek kula ya langsung kalah kula dikonokno kan ngoten. Apakah dalil itu karena dari beberapa ulama ketika perselisihan dianggap barokah Pak? Apakah ya banyaknya khilaf tentang halal dan haramnya? Napa? Rata-rata ulama sama ulama kan khilaf kan? Sehingga ada dalil ketika ulama sama ulama itu ketika khilaf kemudian menjadi napa barokah napa niku dalil rahmat. Ikhtilafu ummati rahmatun niku to. Nik sanes niku nggih. Cara hadis dhaif niku nggih. Dhaif niku. Nggih. Kok berarti hanya sebatas napa perselisihan itu biasanya tidak menjadi rahmat, tergantung yang menyikapinya. Biasanya jadi tukaran sing akeh niku. Tapi nek perselisihan dalam masalah fikih itu memang sudah dimaklumi sejak zaman sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang penting kita tidak berselisih masalah akidah. Niku paling penting ngoten nggih. Bun, saniki hadis kedua nggih. Niku ulasan sing kemarin nggih. Nggih, disemak nggih hadis kedua nggih. Wis ana dampare lho, wis ana bukune. Mulane nek iso gong duwe buku terjemah lah, misale urung duwe kitabe lah, nek iso nggawa buku tulis. Ngoten Pak nggih. Mergo apa? Sithik-sithik nek sampean nulis nggih, iku kok masuk kategori tingkatane sampean meningkat. Engko ning gone hadis iki kun aliman, dadi wong dia sira iku alim. Alim ku wong sing berilmu ngajarno ilmune. Engko nek sampean ngene omah misale ngajarno ning gone anake ya dadi alim. Kun aliman. Aw muta'aliman utawa dadi wong sing muta'alim sing belajar ilmu. Muta'alim piye? Wong sing
hadir ning majelis taklim nggawa kitab, nggawa buku, nyemak kitab utawa nyatet. Iku muta'alim, nuntut ilmu. Au mustami'an, nomor 3. Sanggurine mustami'an iki apa? Sing ngrungokno. Ngrungokno gak nggo buku, gak nggo kitab. Iku nomor 3. Nomor 4 au muhibban, cinta saja, nggih. Seneng tapi gak gelem budal, diundangi nganggur gak budal, tapi lah seneng. Ndukung, ana kajian ngono aku ya seneng kok. Alhamdulillah Pak Arjito iso ngajarno kajian, tapi dikon budal gak budal. Iku muhibban. Iku yo entuk poin sisan. Au muhibban sing gak oleh apa sing nomor 5 apa? Benci ilmu. Ana wong ngaji kudu ngobrak-ngobrak wae kudu buyarno iki gak ono ijine ngaji iki buyarno misale ngono. Oh nek saiki Pak Arjito ngloloni izin dhisik. Duwe izin Pak Arjito iki. Ben apa upaya kanggo menanggulangi nek ana wong sing benci ilmu sing nomor 5 iki. Ngoten nggih. Dadi sing wis nggo buku dadi nomor 3 berarti ya. Muta'alliman nggih. Ngerekam insyaallah termasuk nyatet insyaallah. Ngoten nggih. Memang Pak, al ilmu fi sutur itu memang ada hadisnya atau memang hanya sekedar nah, sekarang ada dalil al ilmu fi sutur. Kalau dulu kan al ilmu fi sutur. Sekarang al ilmu fi sutur. Iku kayaknya kula mboten ngertos hadis tuh mboten. Iku kayake apa iku anune ulama napa iku. Nah. Kaya semacam kata-kata mutiara atau apa itu. Kula mboten ngertos hadisnya niku. Sundale anadzatu minal iman itu memang katanya enggak ada hadis. Nggih, mboten hadis, cuma niku kan maknane bener nggih, maknane sahih nggih. Jadi memang kadang-kadang meskipun mboten hadis tapi nek meskipun maknane sahih nggih, ternyata gak hadis, bu nek hadis sampean termasuk berdusta atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Payahe kan di situ meskipun maknane bener nggih. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar jarine Rasulullah nggih. Sapa wonge sing berdusta atas nama Nabi dengan sengaja, wis roh iku hadis dhaif, mbok kandhane iki hadis kanggo Rasulullah sik ngono wae, gak mbok sebut dhaife, sampean termasuk menyediakan tempat duduk di neraka. Gak boleh. Meskipun maknane sahih, maknane bener. Tapi nek lafate gak kanggone Kanjeng Nabi, aja ngantek diarani ku hadis, ngoten. Kadang-kadang kata mutiara ulama ono diarani ki hadis. Ono hadise iki ternyata kata-kata mutiarane para ulama kan ngoten, padahal bener. Sing nomor kalih nggih, hadis nomor kalih. Wa Nabi Sa'idil Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Innal ma'a sak temene banyu, alma ana ale iki jenenge al istighraqiyah jinsiyah, al jinsiyah istighraqiyah. Yakni jenis air, sesungguhnya semua jenis air iku tahurun, suci dan mensucikan. Semua jenis air suci dan mensucikan. Jenis air ini napa mawon? Air sumber, air hujan, air salju, air es, air embun gitu. Air sungai, air sumur. Semua jenis air nggih, iku harus dicatat niku. Semua jenis air iku hukumnya suci mensucikan. Sampai nemu air ning ndi wae anggere isih muni air iku suci mensucikan. La yunajjisuhu syai'un. Ora najisake ing apa ing banyu nggih, ora najisake ing banyu apa syai'un suwiji-wiji. Gak bisa dinajiskan oleh sesuatu apapun. Iki makna dohir hadis itu bahwasanya air suci dan tidak mungkin ternajiskan oleh sesuatu apapun. Baik sedikit maupun banyak. Ini secara dohir. Ya. Jadi air itu tidak bisa najis dengan sesuatu apapun, baik sedikit maupun banyak. Ini dohir hadis. Jadi semua air, semua jenis air itu suci. Dan tidak bisa ternajiskan oleh sesuatu apapun, baik air itu sedikit maupun banyak. Ini dohir hadis. Namun harus diikat. Nek gak diikat, engko angger air suci. Diikat oleh ijma ulama. Para ulama dari zaman ke zaman ijma, gak ono sing menyelisih satu ulama pun bahwa ketika air itu kemasukan najis dan berubah bau, rasa dan warnanya,
maka menjadi najis. Maka menjadi najis. Mergo iki umum iki kan iki la yunajisu gak ono sing iso najisno apa-apa, gak ono sing iso najisno. Tapi diikat dengan ijma ulama bahwa ketika air itu kemasukan najis dan berubah karena sebab najis tersebut berubah baune najis utawa warnane najis utawa apa? Rasane najis. Saiki saumpama iki. Saumpama Pak Arjito duwe banyu sak bak. Terus ana kucing nyolong pindang ndur meja ceblok ning banyu sak bak iku mau, sak banyu sak bak mambu pindang. Hukumnya najis napa mboten? Kenapa mboten? Pindang. Kan bau. Kan berubah baune. Tapi kan bukan bau najis. Nah, itu masalahnya nggih. Dadi meskipun bau, Pak, sak bak wis iki ketiga dawa gak patah ana sumber banyu mengkur sak bak tok iki. Misale ketiban pindang mambu pindang. Ki dienggo wudu kena ta ora? Kena. Meskipun ambune pindang tetep ngilangno hadas. Dienggo ngumbah lambi sing kena najis, misale kambine kena uyuh anake diumbah nganggo banyu mambu pindang lah ya suci. Meskipun mambu pindang. Ambune iku urusan nomor loro sing penting suci. Ngono. Nggih, meskipun berubah nek sing merubah mau benda sing suci tetap suci nggih, tetap suci. Kaya iki tambake Pak Arjito iku rupane ngantek ijuk ngoten niku. Dia berubah dengan benda suci. Meskipun ngono iku isih suci nggih. Nabi Muhammad pernah dulu itu diambilkan oleh Sayyidina Ali air dari batu sing ning nggone apa tempat umum ngoten niku nggih, dari air hujan ning nggone batu nggih. Ternyata mau diminum oleh Rasulullah wis bau, wis gak enak. Akhirnya gak sido diminum tapi untuk membersihkan muka beliau. Berubah nek dari sendirinya tanpa berubah karena najis berarti sek suci. Mulane iki termasuk apa solusi ketika kita itu mengalami kemarau panjang, mengalami kesulitan air. Air ku diirit-irit gak apa-apa, mesti mambu gak enak tapi sek kena nggo bersuci ngoten nggih. Tikusnya pecah napa mboten? Tikusnya pecah. Lah ambune mambu mboten? Mambu batang tikus. Nek mambu batang tikus najis, mergo batang tikus iku najis. Bangkai iku najis. Iya, karena kemasukan benda yang najis. Maka ketika berubah baunya saja, meskipun warnanya ndak, atau rasanya gak usah dicipi, yang penting wis mambu, wis najis. Nggih. Tapi hanya sedikit kubangannya. Hukum asal air itu suci. Sedikit maupun banyak hukum asal air itu suci. Wis sampean gak usah mikir nggih. Gak usah mikir nggih. Iki hadis ini ana asbabul wurute nggih. Asbabul wurute hadis iki mono nggih. Biasanya kan warnanya warna tanah ya kan. Nggih. Tapi iku air loh. Mulane asal nama air itu masih ada, masih bisa untuk bersuci asal tidak berubah dari sesuatu yang najis nggih. Kecuali nek wis lemahe mendominasi jenenge wis gak air, lumpur. Gak kena lumpur. Mergo jenenge wis lumpur, banggo wudu ya ora kena. Jenenge wis lumpur aluk tayamum sampean kan ngono. Mboten najis, tapi wis gak jenenge gak air yo. Banggo mencuci misale pakaianem kena najis terus blabur lumpur ya mboten suci kan ngoten. Mergo iku jenenge wis gak air ngoten. Ya. Nggih, tayamum nek gak nek banyu. Mandi kena kotoran cicak. Nanti dilihat berubah enggak bau, rasa dan warnanya nggih. 3 indikator niku lho. Nggih, 3 indikator penting itu paling mudah untuk mengetahui air itu najis atau tidak nggih. Iku masalah nanti engko ono batasan air sedikit dan banyak iku engko ono nggih. Kan ngoten. Iki hadis iki nggih asbabul wurute iku ketika sahabat Nabi Muhammad SAW menanyakan tentang sumur budoah. Nggih, sumur budoah. Jadi lamma su'ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam an bi'ri budoah. Sumur budoah. Terus kemudian Rasulullah SAW ketika ditanya menjawab innal ma'a tahurun la yunajjisu syai'un.
bertanya tentang sumur. Padahal di riwayat-riwayat sumur Budu'ah itu di situ kemasukan napa? Macam-macam, termasuk bangkai anjing masuk. Apa iku nek cara saiki pembalut masuk. Nggih, sumur Budu'ah niku. Jadi sahabat iki karena ning kono ana bangkai anjing, ning kono ana pembalut, nggih. Akhirnya sahabat takoni Nabi, "Wahai Rasulullah, piye sumur Budu'ah iki?" Jawab Rasulullah, "Innal ma'a tahurun la yunajjisu syai'un." Air itu pada asalnya suci, tidak ada yang dapat menajiskannya. Loh, sampean piye sumur kena masukan ngono kok iso gak najis piye? Sumur Budu'ah iku ambane 6 meter. Ambane 6 meter, dhuwure sak pinggang, banyune agung dan tempatnya ning ngisor. Tempatnya ning ngisor ketika hujan banjir, hujan iku sampah masuk rono, apa-apa masuk rono, tapi iku sering ganti ketika ada air hujan sehingga meskipun ono bangkene ning kono tidak sampai bau karena saking banyaknya air di situ, ngoten. Ora koyo sumur ning kene kena nek batange sitok ngono ya wis bau. Kan ngono. Sumur ning kene paling 1 meter kali 1 meter. Ning sumur Budu'ah niku mboten nggih. 6 meter. Padha mek tambak ya ambane ya 6 meter. Jadi untuk perbandingan saat ini sumur di sini kan enggak seperti Budu'ah tadi. Nggih. Apakah itu hukumnya ketika ada batang hukumnya? Hukumnya dia dilihat apakah airnya berubah atau tidak, hanya itu saja. Ya, karena sumur Budu'ah itu meskipun di situ ada bangkai yang larut karena banjir terus bangkainya leren ning kono itu sumurnya tetap tidak berbau. Gitu. Mulane tetap suci. Berarti mengalir masih ya sumurnya. Mboten mengalir, sumur biasa tapi cuma ketika banjir dia ganti lagi air kena banjir mau neh kan ngoten. Jadi sehingga tetap suci karena tidak berubah bau dan warnanya gitu. Tidak berubah itu sumur Budu'ah gitu. Walaupun batangnya masih di situ, nggih. Tidak bau. Meskipun bangkainya masih koyo ning kali lho ning kali kadang-kadang ning kedung dhuwur ono bangkaine tapi ning ngisor gak mambu. Wong tetep wudu ning kono, tetep mandi ning kono kan ngoten. Kadang isih ono be oleh wong bereng kentir, tapi gak mambu kali kuwi. Tapi iku kali ku tetep suci dan mensucikan. Kali kuwi. Pokoknya kategorinya hanya itu saja berubah atau tidak. Kan pentingnya di situ nggih. Gak usah ragu-ragu, yang penting gak berubah bau, warna dan rasanya sudah aman ngoten ya. Iku sumur Budu'ah nggih. Jadi kesimpulannya diantaranya sumur Budu'ah karena airnya banyak, yakni air yang banyak ketika terkena najis dan tidak berubah dia tetap suci sebagaimana sumur Budu'ah nggih. Nabi menghabarkan seperti itu karena memang sumur Budu'ah itu tidak berubah. Ya, meskipun ono bangkai ini. An. Akhrajahu tsalatsah. Tsalatsah kae sapa Abu Dawud, Nasa'i, mbek Tirmidzi. Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidzi. Ini arba'ah Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah, ngoten nggih. Iki tsalatsah. Wasahahu Ahmad dan disahihkan oleh Imam Ahmad. Wasahulan sahihake hu ing hadis sinten Ahmadu Imam Ahmad. Pun nggih. Ngoten nggih. Berarti paling penting sing dienggo kaidah asal air itu pada asalnya suci. Sampeyan nemok ning ndi wae sing penggane ning alas misalnya ana kubangan terus ana aire, anggap ae suci dulu. Sing penting gak berubah. Anggap suci dulu. Anggap najis dulu. Bukan. Anggap saja suci dulu. Terus sampean tilik yang mambu ta ora kan ngoten. Nggih. Heeh, sing penting gak mambu. Lah nek ning alas ana sak kubangan, mbok anggap suci terus mbok tilik ternyata mambu pesing. Oh jangan-jangan diuyohi karo harimau misale, atau celeng misale kan ngoten. Nggih ta? Itu tiga-tiganya itu harus yang dominan mana? Antara berubah rasanya, warnanya, kan? Baunya. Baunya. Nggih. Ya, contoh ya seperti rasanya ini. Nggih. Ini insya Allah nggak berbau. Nggih, warna. Warna. Nggih. Gimana kedudukannya air seperti ini? Ini gitu. Nggih. Suci toh karena berubahnya dari sesuatu hal yang suci. Berubahnya dari Sesuatu hal yang suci. nggak kemasukan.
Enggak kemasukan najis. Tidak berubah dari sesuatu yang najis. Berubahnya karena lumut. Nah, lumut suci kan lumut? Gitu ya. Lumut kan suci. Nggih. Ini pengertian Nggih. berubah warnanya. Ya, berubah warna, bau atau rasa itu salah satunya saja sudah najis ketika berubahnya dari benda yang najis. Dari benda yang Ya, salah satunya saja bau tok misalnya, kecemplungan tikus terus mambu batang tikus langsung najis. Utawa kecemplungan beol ora mambu, mungkin beole wangi menawa. Gak mambu tapi rupane kuning misalnya. Nah, utawa bae sampean duyoi anake terus rupane malah semu kuning tapi gak pesing misalnya, tetep najis ngoten. Berubah salah satunya saja sudah meneh berubah semuanya. Ambune yo iya, warnane yo iya, terus rasane sing mentolong ngicipi sapa kok iso. Ya gak mungkin mosok wis karuan ambune mbek warnane ngono kok dicipi ki yo kurang gawe kan ngono. Napa, Pak? Loro tambah. Malah loro. Tapi ngicipi ki didokno neh Pak koyo ngicipi jangan nek pas poso ngenek notok ngoten ngono. Ben, saniki hadis ketiga nggih. Iki pun beres nggih hadis kedua nggih. Hadis pertama pun beres, sampean terserah pilihane mau melok imam sapa sing pahame kumang sesuai kepahamane sampean. Sing nomor 2 nggih pun beres. Saniki hadis nomor 3. Nabi Umamah Al-Bahili qala. Dene kata sing Abu Umamah Al-Bahili qala ngendika sinten? Abu Umamah Al-Bahili qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal ma'a satemene banyu iku la yunajjisuhu nggih. Ora najisake hu ing banyu apa saeun suwiji-wiji illa ma ghalaba ala rihihi. Illa ma kejaba sesuatu ghalaba kang ngerubah nggih. Apa ma mau ala rihihi ing atase ambune mak au ta'mihi utawa rasane mak au launihi utawa warnane ma akhraja Ibnu Majah dikeluarkan oleh Ibnu Majah. Wa dha'afahu Abu Hatim didhaifkan oleh Abu Hatim. Hadis ini dhaif. Nggih, hadis ini dhaif. Sing sahih lafaz pertama tok innal ma'a la yunajjisu syai'un. Iku sahih. Terus illa ma ghalaba ala rihi au ta'mihi aulihi iku dhaif. Dhaife jidan banget, banyak riwayat hadis sing menjelaskan ini tapi semuanya dhaif dan tidak bisa terangkat menjadi hasan, tidak bisa. Tetap dhaif sehingga para ulama tidak berdalil mengatakan dengan hadis ini tapi maknanya sahih. Kenapa maknanya sahih? Karena ijma para ulama. Itulah ijma itu bisa nggih menggantikan hadis. Ijma itu boleh mentahsis hadis sing maune apa iku nek gak kok repot nek gak innal ma'a tahurun pokoke banyu ku suci, ambune taek lah yo suci, repot kan? Nah, mulane ditahsis ambekan apa iku ijma ulama. Iki dadi dasar kita mengatakan ketika berubah bau, rasa dan warnanya itu bukan berdasarkan hadis tapi berdasarkan ijma. Mergo ijma itu termasuk dasar agama Islam. Iku ijma. Bukan hadis ini. Maknane hadis ini sahih berdasarkan ijma, ngoten. ijma daripada ulama ini wujudnya apa ada kitabnya, kitab ijma ulama gitu kan. Kadang-kadang nanti kalau nggak punya wujud yang mestinya kadang-kadang mengaku bahwa ini ijma ulama ini. Nah itu gimana cara ya ada yang menukilkan tentang ijma-ijma tersebut nggih di kitab-kitab fikih nggih. Menukilkan bahwa ini ijma para ulama nggih. Dan di syarah-syarah hadis ini semuanya ulama mengatakan itu ijma nggih. Termasuk Imam Asy-Syafi'i, Imam An-Nawawi juga menukilkan ijma dan tidak ada termasuk bentuk ijma, tidak ada kelihatan di kitab manapun ulama menentang. Itu tidak ada. Ketika tidak ada yang menentang satupun ulama, maka itu ijma. Mulane ketika orang merasa itu ijma tenan ora, carikan saja yang menentang. Ketika ada yang menentang berarti bukan ijma seperti itu. Mulane tetap kudu belajar terus, kan ngoten. Nggih. Yang menentang salah satu pun ada satu orang ulama aja yang menentang itu berarti bukan ijma. bukan ijma. Tapi kenyataannya semua ulama pasti sepakat karena apa? Karena ini masuk akal. Kok ono air rambune taek isek dhewe muni suci iki wis gak masuk akal. Kan ngoten. Tadi yang saya sebutkan itu ulama yang mana? Apa zaman tabi'in atau ulama sekarang?
mulai zaman sahabat sampai tabiin, sampai tabiin, sampai ulama sekarang gitu. Semuanya sepakat. Nggak ada yang menyelisihi seorang pun. Bahkan sampai aliran dohiri itu pun sepakat. Nggak ada yang menyelisihi. Ya, mungkin ulama su Pak Jito. Nggak ada ulama yang menyelisih, nggak ada. Memang nggak ada. Nggak ada. Mungkin ulama su yang menyelisih. Yang menyelisih ya bukan ulama biasanya. Tapi memang ada hadis ketika ulama kan dua, ulama su dan ulama warasatul anbiya. Memang ada hadisnya ya? Ada keterangannya nih hadisnya kula mboten ngertos niku. Oh gitu ya. Nggih. Kula nate angsal keterangannya tapi nek hadisnya duka nggih, kula mboten ngertos. Mungkin salah malah apa iku fal yatabawa maqadahu minan nar. Wah repot malah kula nggih. Nggih. Iya, ketemu kita itu menjaga kenajisan ya, artinya seperti itu. Saat ini saya pun ketika semua yang saya anggap dulu najis selain kelompok, saat ini ketika kita kencing itu ada hadisnya enggak? Kencing harus berdiri karena khususnya laki-laki maupun perempuan. Karena ketika kita kencing dodok jongkong nih pasti akan nyiprat walaupun sedikit nominalnya seperti jarum kan akan kembali lah. Artinya balansinya itu yang suruh berdiri siapa itu? Bapak Imam. Ya, ini Pak. Artinya mengantisipasi karena ketika Itu berarti pakai akal nggih. Pakai akal nggih. Izin ya. Karena kita dan saya Pak Cito. Nggih, sabar dulu Pak Cito. Artinya gini, kita tidak akan lebih takut ketika nanti dikubur kena siksa. Artinya nggih paham kula. Dengan kena air kencing. Saya pun sampai saya makanya perlu keluar. Nggih. Sampai sekarang pun saya kalau masuk jeding semua saya telanjang. Artinya ketika kita lihat dari Pak Yai dan sebagainya, saya orang luar itu kalau kencing jongkok, otomatis dengan jongkok itu dengan sendirinya nyiprat. Artinya otomatis saya bilang. Nggih, sampun. Iya. Halakal mutanatiun nggih. Cilaka hancur wong sing berlebih-lebihan. Karena itu berlebih-lebihan nggih. Jadi dia takut najis tapi berlebihan. Ahlussunnah Jamaah tidak berlebih-lebihan. Nggih, karena apa? Karena ketika nyipratnya itu terasa, kelihatan, itulah yang najis. Ketika tidak, maka makfu namanya. Makfu tidak kelihatan sama sekali. Tidak kelihatan itu makfu sebagaimana lalat itu ketika dia apa itu nempel nang nggone taek terus nempel nang bajune sampean itu tidak dihukumi najis. Itu namanya makfu. Kalau didelok metro so pasti iku ono najise. Iya. Makanya kalau kita tuh sampai sekarang takut dengan kena najis, kalau kita masuk jedung ya artinya celana kita lepas semua. Yang jelas kita benar-benar menjaga diri. Kalau kelihatan kepercikan ya dicuci, kalau tidak kelihatan namanya makfu nanti. Makfu nggih. Jadi kalau mau kencing mulai saat ini kan kita dengan biar tidak ragu lah. Ketika dikeluarkan kan pakai celana kan saya juga dulu memang ragu terus. Jadi yang paling bahaya itu nanti was-was nggih. Was-was itu termasuk nanti masuk penyakit was-was. Nek ketika sudah tidak kelihatan ada percikan ya sudah tidak, gitu saja, kembali kepada asal suci. Sebagaimana misalnya sampean kecipratan air comberan ratan ana sepeda kecipratan, wah iki jangan-jangan ono najis, itu ragu-ragu juga, itu tidak boleh. Asal suci ya suci saja seperti itu nggih. Memang istilahnya sampai perempuan atau ibu-ibu itu kan kalau kencing disuruh berdiri dikempit. Itu namanya berlebih-lebihan di dalam agama nggih. Agama itu kita dilarang berlebih-lebihan, sekedarnya saja. Nek sampean berlebih-lebihan diencoki laler, wah iku jangan-jangan bar kan. Sekarang saat ini kencingnya Rasulullah itu berdiri atau jongkok? Saya tanyakan sekarang. Gimana itu? Hadisnya ada. Niku sing kula ngertos duduk, Pak. Duduk, berarti jongkok sampai duduk itu. Nggih. Kalau minum itu ada riwayat duduk, ada riwayat berdiri kalau minum. Kalau minum ada riwayat duduk, ada riwayat berdiri, namun
lebih afdolnya ketika kita keadaan longgar dengan duduk untuk minum dan makan. Kalau kencing duduk, Pak. Walaupun di tempat tertutup Ya, Kenapa? Tetap duduk. duduk mau. Nggih duduk toh, Pak? Nggih. Tesih. Tesih enten ragu. Anu kencing duduk ki wedi. Lah itulah Pak namanya was-was nggih. Nanti jenengan berlebihan nggih. Sekarang Nabi itu kita kan ambil Nggih. anu apa itu sunahnya. Nggih. Berduduk atau Nggih, anu, duduk. berdiri. Duduk. Nek sampean celononan angel kabeh didadek mboten napa-napa, tapi duduk nggih. Usah Jadi kok. sunahnya duduk ya. Nggih. Cara sopan lah duduk. Apa nggih? Ini yang Berdiri makro, Berdiri. dilarang, betul. Nggih. Nah. Di belakang ada geneng-geneng. Kenapa? Katanya dia juga dengar kalau saya ya, Nggih. saya setahu saya pernah membaca memang harus duduk, tapi di belakangnya ada geneng-geneng bahwa Nabi pernah berdiri, katanya ada dalilnya. Nah, menurutku Nggih. kok Nabi kok berdiri, tapi Ya berarti di ruangan anu terbuka. Terbuka malah. Di ruangan terbuka nih. Ya yang penting ada hadisnya enggak Mas. Nggih. Berdiri aling-aling gitu. Terbuka. Tapi mengharuskan berdiri tadi nggih, mengharuskan berdiri tadi yang tidak anu nggih, yang tidak lazim nggih. Memang ada salah satu memang ada koordinator artinya semacam jihad untuk mengantisipasi nantinya tidak bisa kena siksa kubur ya kalau pipis harus berdiri artinya ketika memang ya harus dilepas semua. Nggih. Niku nggih kasusnya nanti sebagaimana itu tadi, sebagaimana apa makan tadi. Memang Nabi Muhammad juga apa sesekali juga pernah berdiri nggih. Nah itu dibahas sehingga kemarin juga ada di pas kula di pondok ini juga membahas seperti itu. Makanya ketika ada orang minum berdiri jangan langsung ditegur, itu tidak sunnah nggih. Persemanan pun juga rata-rata berdiri. Cuma itu sebenarnya afdole iku duduk nggih. Afdole duduk. Ada pilihan. Kan Nabi jarang-jarang mungkin ada sesuatu yang apa itu mengharuskan beliau tidak duduk kan seperti itu nggih. Ketika kita masih bisa duduk tetap duduk. Kenyataannya seperti minum itu ketika diteliti nggih ternyata minum dengan berdiri itu tidak sehat nggih. Tapi boleh sesekali tempo ketika jenengan pas ketika itu mboten saged duduk misalnya kan. Ada keperluan tersendiri. Makanya kebanyakannya Rasulullah di dalam buang hajat pun kebanyakannya itu mayoritasnya duduk. Makan dan minum mayoritasnya juga duduk. Tapi ketika ada orang yang berdiri jangan langsung ditegur itu salah. Mungkin ada sesuatu yang menghalangi dia untuk duduk. Ya persemanan rata-rata kan ya berdiri Pak. Tapi jenengan duduk mawon nek saged kan ngoten. Nggih, masalah itu tidak sehat makan dengan berdiri. Ngoten nggih? Sampun nggih? Siap. oke. Nggih, sing jadi masalah kan menyimpulkan hukum fikihnya, apakah itu makruh, apa itu lho sing jadi masalah nggih. Itu butuh kajian yang ulang atau buka kitab maneh nggih. Kadang-kadang ingatan itu juga sudah lemah, kadang-kadang suwe gak dibuka nek jare Pak Harjito iku nek gak ngajine engko gak diungkal jare Pak Harjito. Kula nggih pernah ngaos niki Bulughul Maram cuma sudah lama banget nggih. Nggih, dadi nek gak diungkal jare Pak Harjito mundak akeh sing lali ngoten nggih. Kebetulan Ustaz kumpul ketemu dan saya pun juga masih yang kita kan sehari-hari kita menjalankan ketika kita junub atau jinabah. Iku nanti bape tok junub mungkin. Nggih iki tak lanjutke dhisik, mengko iki ndak urut nggih. Enten niku hadis tentang junub mungkin nggih. Nggih. Itu hadis nomor pinten wau? 3. Masih 3 nggih, bahwasanya kita itu berdasarkan ijma nggih. Nggih, berdasarkan ijma nggih. Jadi penak ngaji ngene iki mungkin tambah wawasan nggih. Kita semua nanti tambah wawasan nggih. Mungkin ada jamaah yang pernah ngaji dan tahu ilmu nggih, disampaikan juga itu bagus nggih. Ada wawasan kita tambah semua wawasan, nanti kita akan bisa menyimpulkan bagaimana hukumnya yang sebenarnya nggih. Saya lanjutannya nggih. Jadi lanjutannya
walil Baihaqi lan iku kedue Imam Baihaqi al-ma'u tahurun illa in taghayyara rihuhu aw ta'muhu aw lanuhu bi najasatin tahdusu fihi nggih. Dadi al-ma'u ta air iku tahurun suci, mensucikan illa in taghayyara kejaba nggih angin lamun berubah apa rihuhu ambune mak aw ta'muhu utawa rasane mak aw lanuhu utawa warnane mak binajasatin kelawan sebab kena najis tahdusu kang anyar teko apa najis fihi ing dalem air. Nggih, iki termasuk hadisnya masih dhaif tapi maknane sahih nggih. Meskipun berubah nek tanpa berubah dengan najis masih suci. Kaya tambahe Pak Arjito niku masih suci niku nggih. Mohon sakniki hadis nomor sekawan. Wa an Abdillah ibni Umar radhiyallahu anhu maqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan riwayatake saking Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu maqala ngendika sinten Abdullah bin Umar qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza kanal ma'u kullataini Ida kana nalikane ana apa almau banyu iku kullataini rong kulah. Lam yahmil mongko ora nanggung apa ma'al khabasa ing najis. Ing kotoran. Maksude nggih najis. Wa fi lafdzinan iku ing dalem lafat liyane lam yanjus mongko ora bakal najis apa mak air. Akhrajahu arba'ah yakni sapa arba'ah kaya Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah, was-Shahih Ibnu Huzaimah disahihkan oleh Ibnu Uzaimah, wal Hakim dan Hakim wa Ibnu Hibban lan Ibnu Hibban. Ya hadis ini sahih nggih. Meskipun ada perselisihan ulama nggih. Tapi banyak juga ulama yang mensahihkan hadis ini, yakni idza kanal ma'u kullataini lam yahmilil khabas. Jadi ketika air itu ada dua kulah, maka dia tidak mengandung najis atau tidak najis. Iki sifatnya umum nggih. Nek dipahami secara umum sesuai lafate, nek banyu iku ana rong kulah, iku bagaimanapun keadaannya tidak akan najis. Sebagaimana mau air iku suci, bagaimanapun keadaannya tetap suci. Iku nek dipahami, tapi iki pun tetap dialihkan kepada ijma ulama nek berubah bau, warna dan rasanya tetap najis. Ngoten ya. Jadi iki hadis iki dipahami secara dohir, nggih, secara dohir yakni secara tersurat bahwasanya nggih, yakni cara bahasanane apa iku secara dohir hadis iku dimanani nek banyu iku rong kulah tidak akan kena najis. Terus dipahami secara apa iku secara tersirat nggih. Tersirat berarti nek banyu gak ana rong kulah najis. Kan ngoten. Iku dua pendapat ulama yang besar iki sing nggare geger niki. Sing nggare geger niku niki nggih. Jadi iki sifatnya umum nggih. Yakni ketika air itu dua kulah, dia tidak mengandung najis meskipun kena najis. Terus pemahaman apa jenenge iku makna sing tersirat nek gak ana rong kulah berarti najis. Bahkan ulama ana sing berpendapat nek gak ana rong kulah kena najis mesti gak berubah iku najis kan ngoten. Nggih to? Wonten to pendapat ngoten? Ngoten. Jenengan milih sing pundi monggo? Nanti nggih, sik. Nggih. Jadi iki gak lazim pemahaman sebalike tersirat mbek tersurat iku kuat sing tersurat. Nek sing tersurat iku manane sing bener ngeten nggih. Air itu jika dua kulah, nggih, kebanyakannya tidak najis. Karena apa? Karena nek kena najis kebanyakannya nek wis dua kulah itu tidak berubah. Ngoten harusnya. Nggih. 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 Nek air sedikit iku biasane nek kena najis najis karena apa? Biasane nek air sedikit itu berubah. Jadi aslinya antara berubah dan tidak iki gak kena dienggo dalil. Kena apa ngene? Ngene contohnya nggih, makna tersurat makna tersirat ngene misale. Aku nggih gak pengen bakso, misale ngono. Apa barane berarti kayak pengen lontong? Ngoten. Mboten ya ora pengen apa-apa, wong gak pengen bakso.
Gak kena barane nek gak pengen bakso berarti pengen lontong gak bisa. Wong ora pengen mangan aku lagi kan ngono. Nah iku makna tersurate kula kan ngene. Aku gak pengen bakso iku makna tersurat. Tersirate piye? Berarti pengen liyane kan ngono. Padahal kula mboten pengen apa isak wareg gak pengen mangan apa-apa kan ngoten. Nah iki makna tersirat itu gak lazim, gak harus. Gak harus. Nah, hadis iki ditanyakan oleh sahabat Nabi ketika membahas tentang ketika membahas tentang air sing ning genangan ning gone tempat terbuka. Jadi air umum nggih. Umum misalnya jenengan teng alas ana genangan air. Nah, lah terusan Nabi ditakoki bagaimana air itu wahai Rasulullah, dijawab oleh Rasulullah nggih. Ketika air itu sudah 2 kulah maka tidak mengandung najis. Kenapa kok diarani ngono? Mergo air ge biyen ning nggone tempat terbuka iku ge biyen banyak binatang buas yang di situ. Nggih. Keterangannya para ulama ketika binatang buas itu minum, itu dia sambil kencing. Ngoten. Ketika minum sambil kencing sehingga ketika air itu banyak sebenarnya tidak terpengaruh dengan kencingnya binatang buas tadi. Ya ini termasuk diantaranya dalil bahwa kencingnya binatang yang haram dimakan itu najis diantaranya ini. Kencingnya binatang yang haram dimakan itu najis diantaranya di situ. Sehingga ketika airnya sedikit, kebanyakannya terpengaruh oleh air kencingnya binatang yang minum di situ. Tapi ini airnya banyak, tidak terpengaruh, kan ngoten. Nah, Rasulullah SAW mengatakan nek 2 kulah maka dia tidak akan kena najis. Berarti nek ning nggone tempat sing tempat sing ombone tempat terbuka itu kok ono air 2 kulah ke atas maka tidak mungkin nek mokur diuyoi binatang buas gak ngarah najis ngono. Mengko gak mungkin berubah nek sekedar diuyoi kan ngoten. Nah, 1 kulah itu kenapa sampai saiki jadi permasalahan 1 kulah niku pinten Pak biasane? 200 liter. Jenengan sing wis tau krungu maksudnya? 200 liter. Sinten malih? 1 kipik pirang liter? 100.000 liter. Jadi 2 kulah niku kula niku mengumpulkan nggih pendapat para ulama nggih dan perhitungan para ustadz niku dapat banyak kula. Jadi ana sing ngarani 270 liter. Nggih. Ana nggih 2 kulah niku. Ana sing ngarani 200 liter. Ana sing ngarani 217 liter. Ana sing ngarani 274 liter. Ana sing ngarani 234, ana sing ngarani 275, ana sing ngarani 307, 375, ana sing ngarani 620 liter. Terus melok sing endi? 2 kulah itu masih perselisihan para ulama. Nggih. Melok endi terusan. Mulane dalil sing tepak iku pokoke sing penting akeh, anggar gak berubah ya gak najis, sithik gak berubah ya gak najis. Itu sing paling penting di situ, sing penting berubah atau tidak. Kalau pedoman 2 kulah, kalau pesan tadi nontonan 200 kulah. Penting enggak itu 200 liter. Tapi kalau 2 kulah, walaupun airnya 2 kulah tak berapa liter. Nggih. Kalau kemasukan bangkai yang najis tetap berbau. Duh, masalahnya 2 kulah menurut siapa? Mergo pedomane banyak. Ana meneh mungkin nggih 2 kulah niku nggih air banyak iku nek menurut nggih. Sik tak golekane kula nyatet kemarin nggih. Imam sintene maksudnya kula sing anu nggih. Jadi salah seorang imam mengatakan air banyak itu ketika sampean gerakkan ning nggone pojokan kene, sing ning pojokan kono gak bergerak. Iku jenenge lagi air banyak. Ya nek air banyak sakmono yo nggih. Jedengem iku ya isih urung ana 2 kulah no malah. Urung diarani air banyak. Jenenge mulane perselisihan ulama itu banyak sekali di sini. Sing penting iku sebenarnya nggih, sing penting nek madzhab Imam Syafi'i dalam rangka hati-hati nek gawe jeding ukurane pira ukurane? 1 meter kali 1 meter tinggine 20 nggih, 20 cm tinggine iku sak nek ngarani wis 2 kulah nggih. 1/4 hasta. Nek iku Imam Nawawi iku jedingan 1/4 hasta nggih.
panjang, lebar, tinggi. Iku sakola. Tapi iku mbok demek ya iso obah. Kan ngoten. Nggih to. Mriki kok 500 liter. Oh, malah 500 liter. Dua pola Ibnu Taimiyah lho. Ya. Ibnu Taimiyah 1/4 hektar. Jadi nek masalah pendapat ya, perbedaan pendapat para ulama itu Abu Hanifah nggih, Imam Syafi'i, Imam Ahmad nggih berpendapat nggih, Imam Madzhab niki jenengan nderek sing pundi mungkin nggih. Jadi Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Ahmad berpendapat bahwa air yang sedikit dapat menjadi najis dengan hanya sekedar bertemu najis nggih. Meskipun tidak berubah. Itu pendapatnya ulama madzhab juga. Nggih. Nek saithik kena najis, gak berubahlah najis. Terus air sedikit menurut Imam Syafi'i, Imam Ahmad adalah air yang kurang dari 2 kula nggih Mang nggih. Terusan Imam Malik mengatakan ambek Imam Malik ini nggih, sing penting Imam Malik ambek Imam Ad-Dohiri ambek Ibnu Taimiyah, Muhammad bin Abdul Wahhab juga air yang tidak najis apabila bertemu dengan najis selama tidak berubah salah satu sifat yang 3 maka tetap suci meskipun sedikit atau banyak. Ya, nek sampean melok sing penting gak berubah berarti melok pendapatnya Imam Malik. Imam Malik itu pendapatnya sing penting gak berubah isek suci. Melok ndi iki? Aku melok sing gak berubah isek suci. Lah sampean nek melok 2 kulah, sampean bingung melok 2 kulah sing endi? Kan ngoten. Nggih. 2 kulah sing endi kan. Nah? Rata-rata jedeng cilik wae. Ah nggih, nggih. Tercecek akeh. Ya. Cecek itu pakai cecek. Jadi jenenge sing penting kita iku mau nggih. Apa iku sing penting nek akeh iku nek sampean gawe jeding digawe rada akeh iku untuk apa iku menanggulangi ben nek kena najis gak berubah ngoten mawon nggih. Sing penting gak berubah. Kalau musim kemarau kesulitan air kena hutan yo. Nggih, kan ngoten. Sing penting gak berubah. Nggih dadi Petrusong yo Kadang yang 2 bersih kula yo itu repot. statusnya Kenapa air turunan itu langsung? apa sadan apa topeng. sohe. Nggih, sohe. Nggih, sohe. Tapi pemahamannya kok Pam sulit ya. ya iku 2 kulae iku berbeda-beda nggih. Berbeda-beda 2 kulae iku sing sulit nggih. Karena itu tidak lazim nggih, tidak lazim. Maksudnya kebanyakan nek wis 2 kula itu tidak terpengaruh oleh najis. Tadi pendapat Ustaz, kalau 2 kula itu walaupun kena air najis itu najisnya akan hilang, enggak mempengaruhi, enggak berubah sehingga bisa air itu suci kan gitu. Nggih. Dan sebaliknya kalau kurang 2 kula, Kurang 2 kula nggih. dianggap najis. Dianggap najis iku pendapatnya Imam Madzhab Imam Syafi'i. Sedangkan belum tentu itu kalau najis walaupun kurang 2 kula. Nggih, lha nggih iku makna tersirat itu tidak lazim. Nggih. Maksudnya tidak lazim itu enggak harus. Nggih. Jadi cara ning ilmu usul iku, nggih cara ning ilmu usul iku sing kuat iku makna sing dohir nggih. Jenenge mantuk nggih, sing dohir. Adapun mafhum itu tidak harus. Kaya kula wau, kula misalnya pengen bakso, bukan berarti kula gak pengen bakso, misalnya bukan berarti kok terus pengen lontong. Mboten nggih. Jadi enggak harus nggih. Sehingga makna 2 kulah itu masih ngambang dan tidak ada kesepakatan di antara para ulama. Sehingga itu pendapat yang kurang kuat. Sing pendapat sing terkuat itu pendapat yang mengatakan bahwa air itu baik sedikit maupun banyak asal tidak berubah 3 tadi bau, rasa dan warnanya maka tetap suci. Ngoten nggih. Pakai anu Pak Adinu Yusrun agama gampang di sini. Nggih, terus jenengan yang janggal napa? Tapi praktek ya Ustaz, ini praktek. Nggih. Orang tuh kadang-kadang enggak punya landasan hukum termak ya pada umumnya prakteknya orang itu hanya tiru-meniru. Contoh, Nggih. kita wudu. Ya, wudu itu kenapa orang cenderung pakai air mantul? Nggih. Dengan tujuan air itu tidak menjadi air bekas. Nggih. Ya, air mustahmal. Nggih. Sehingga sah air itu digunakan Nggih. untuk berwudu. Sedangkan ada perlakuan yang lain di dalam hadis itu. Kanjeng Nabi itu kalau wudu zaman dulu belum ada keran, tapi di bejana.
Nggih. Jadi dikobokno begitu. Jadi tangan ya dimasukkan, tapi sebetulnya sebelumnya sudah dibersihkan. Digunakan untuk kumur, untuk mandi muka, ya tidak apa-apa, pengairnya terbatas. Nah, tapi pendapat yang umum sekarang seperti itu enggak kurang baik. Yang baik ya airnya belum pernah tersentuh dengan mancur tadi. Gimana? Maksudnya gimana nih tuh sebenarnya? Nah, maksudnya pendapat seperti itu Kalau dicelupkan itu burung mboten ketemu mancur. Oh, ngoten. Kan ragu-ragu. Kan sami mancur sedok. Tapi Rasulullah pernah praktek kan satu mangkok kan dicelup gitu, Pak. Nggih. Gitu salah. Bejana nggih. Terus itu mungkin mereka karena apa itu mazhab Imam Syafi'i itu mempunyai keyakinan tentang air mustakmal tadi, nggih. karena bekas itu kan ditadai lagi Nggih. di sana. Nggih. Senang atau wudhu. Nggih. Karena itu enggak najis. Enggak najis karena tidak terkontaminasi oleh najis. Nggih. Memang tidak. Nah, Anten kolu no mboten mboten. mboten napa-napa. Arek mentolo apa ora? Kecuali nek awake ana najise ijik ngobok ning kono pisan iku beda nanti nggih. Nggih. Terus napa? Saya pemahaman itu. Nggih. Itu punya pendapat kalau kan air menggunakan air bekasnya ditadai Nggih. digunakan lagi itu wudhunya enggak sah, ini dia kan tidak punya dasar hukum. Nah, akhirnya apa itu? Ya, karena pengetahuan seperti yang sah itu dengan air Mancur. Iya. Nggih, iku memang perbedaan di kalangan Imam Madzhab nggih, tapi mungkin sing kuat niku sing air mustakmal itu tidak najis dan masih suci dan mensucikan itu sing kuat ngoten ya. Nah, dengan ngaji seperti ini kita ini kan tahu akhirnya. Nggih. Betul, Pak Sito. Karena air itu tetap suci ketika tidak terkontaminasi oleh najis sampai bau tadi nggih. Ya, nek mokor kena tangane sampean, raine sampean tidak menjadi najis nggih. Nek najis tangan itu Mbak. Nggih. Dadi jenengan niku sing penting niku awak aire tidak berubah nggih. Cuma memang mazhab Imam Syafi'i iku mereka kebanyakan hati-hati mazhab Imam Syafi'i iku. Sehingga nggih jeding diambakno terus wudu mancur iku mereka sebenarnya dalam rangka hati-hati. Kaya misale apa iku aurate wong lanang iku nggone dengkul tok udel. Mereka menutupi sak ngisore dengkul iku dalam rangka hati-hati antara dengkul dan pusar kan aurat niku nggih. Tapi mazhab memang yang lain ya maksudnya yo apa iku dengkule gak ditutupi gak apa-apa kan ngoten. Mulane ana sing madzhab liyane tetep katokan cekak gak apa-apa kan ngoten. Niku nek Imam Syafi'i iku tetep apa mereka itu sebenarnya dalam rangka hati-hati. Cuma dalam rangka hati-hati ini tidak diterangkan hadisnya dan pemahaman ulama yang lain sehingga mereka fanatik. Sehingga mengatakan orang lain nek wudune gak cocok mbek ngene dhewe dikatakan tidak sah. Lah itu masalahnya di situ. Makanya nek ngaji ini diterangno kabeh. Begini boleh menurut pendapat imam ini, menurut pendapat ini seperti ini sehingga nanti tidak fanatik sehingga yang lain harus salah mutlak ngoten nggih. Jadi mereka kan menyalahkan nggih. Menyalahkan oh iku wudune gak sah kan ngoten. Karena mereka hanya belajar satu mazhab langsung pengertian saja ngoten. Sehingga yang lain itu dikatakan tidak sah. Itu kesalahpahaman saja sebenarnya nggih. Nggih ngoten mawon nggih. Pun dalu nggih. Wallahu taala alam nggih. Semoga kajian ini semakin menambah kita ilmu nggih. Mungkin dapat usulan-usulan dan juga ilmu-ilmu dari hadirin mungkin yang dulu juga pernah ngaji nggih. Dan banyak dan bahkan di sini banyak ustaz juga nggih. Wallahu taala alam subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.